Many people in this world seem to think that money, fame is all there is to life. But what they'll ever really need, it's you, me, and coffee. We'll go out for a smoke and you'll see. We'll have deep, deep conversations. Only bring the best intentions. So many people in this world seem to think that money, money, fame, fame is all there is to life. But what they'll ever really need is you, me, and coffee. We'll go out for a smoke and you'll see. We'll have deep, deep, deep conversations. Only bring the best intentions. 'Cause so many people in this world seem to think that money, money, fame, fame is all there is to life. But what they'll ever really need, it's you, me, and coffee. We'll go out for a smoke and you'll see. We'll have deep, deep, deep conversations. Only bring the best intentions. 'Cause it's you, me, and coffee. We'll go out for a smoke and you'll see. We'll have deep, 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 deep conversations. Only bring the best intentions. So many people in this world seem to think that money, money, fame, fame is all there is to life. But what they'll ever really need, what they really need, yes, what they really need is you, me, and coffee. Yeah. Yes. Appisimaartugut, suaqqikkumaarpagut, nuannerpallaaqaat. Isiginnaartusi tamannguassi Seniorarap oqaluttuarisaanerani aallakaatitassiaq kingullerpaaq aallartippoq, isiginnaartuarisi. Pissanganalaaq, haa? Assut. Nuannerlunilu kingumut eqqaanartorpassuaqarluni. Taamaappoq. Skål, skål. Tamanna pillugu. Ja. Naa. Pujunngilaq. Grillerisuuluna. Ikerernikuugatsigu kissanniassammat. Ullumikkut aallakaatitassiami nalinginnaasumik 90 timer oqaannarpunga. Halv time aallakaatitassiortarpugut. Kisianni akunniilivitsoq. Malinnaarusukkuit malinnaasinnaavutit. Tassani uku tusarnaaqqammikkagut Jaakukkut Rinilu. Ilaatigut aamma nipilersoqqikkumaarput. Ilanngutassianik sananikuuvugut ukiut pingasorsuit qaangiutereermata tigulaaraffigalugit nuannersut, nuannersorpassuit utersaarfigilaarumaarpagut. Pissanganaq. Taamaappoq. Suussanersut. Taava aamma ilanngutassianiikkallartilluta sapaatip akunnera kingulleq Adam Ivan naggataartipparput. Nuanneqisoq aamma taamatut immikkut takoqqilaarlugu Adam Ivanni. Soorunami puiussannginnatsigu aamma 3900 Nuumminngaanneersortarput, Liverpoolertarput, Junior Walkerluunnertarput, Qillannguaq 88 aamma naggataalaartussaavoq. Ilaa. Isiginnaarlualaaginnerat. Qilanaartuutigisinnaarpoq taanna ilaa. Naluara malunnarnersoq kisianni sanigorsarpugut, qaammatit sisamangajaat qaangiupput sanigorsorluta. Atta qaammat marluk. Maani ukiup affaa. Naa. Kisianni sulilerattali sanigorsartuarluta, haa? Ukiut pingasut sanigorsarneq ingerlavoq. Ja. Kisianni ukiortaami tassa sanigorsapajaarnikuuvugut. Uani aamma aallakaatitsinermi paasisaarput kina katataqarnerpaasimanersoq. Ja, ullaaq. Taamaalilluni kina ajugaanersoq. Ullaaq suliartoratta suliffitsinni Moortap tassa filmiliortoq una filmiliortoq aalatippaat ilaa. Taassuma isigut asseriarlugit kiilerpugut taassuma allappai. Suu. Pappiaraarannguamut puussiamullu ikillugu. Taanna naluarput kina ajugaassinersoq. Imaallaat oqaatigisariaqarunnaarparput tassunga killikkutta. Suna? Angaju nuannisartoq taali. Una akoqanngikkaluarpoq, aana silaallarpoq. Illarnermut. Akoqanngillat. Nå, ilanngutassiaq qanoq? Isiginnaarluarniarta ukiut pingasut qaangiutereersinni, nuannersorpassuit tigulaarfigilaassavat. Qittanniarta. Qiarranniarta, naamik, nuannisassavut persuarsiussaagut, isiginnaarluarisi. Senior WOWOW aallartippoq, sapaatip akunnerit tullinnguuttut arfineq-pingasut, pingasunngornerit tamaasa unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut KNR TV inuusuttuaqqanut aliikkutassianerusumik aallakaatitsisassaaq. Takulaariarsi. Hey! Ilissi isiginnaartut Ilarsi nassiussisimavoq kortfilmimik, tassa filmiaqqamik, taanna massakkut takulaariartigu. WOWOW News aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tunumi sermersuaq aapiloorpoq silap kissatsikkiartornera pillugu, taakanilu illorsualiortoqassaaq Nuuk Centeritut ittunik. Senior WOWOW immikkoortoq kingulleq aallartippoq. Takusinnaasatsitut allarluinnarmiippugut, Kolonihavnimiippugut Nuutoqami. Massakkut angallammiippunga, Nuuk Angerluani ummukaarujoorpugut. Kammannguara, asasannguara, maqaasiuartagara, tikilluaqqunissaanut qilanaarsimavunga. Taamaammat nuannaarutigeqaara, kammatsialassuaq, pitsaanerpaaq, qatanngutigisannguara, tikilluaqqussillugu, tikilluaqqusiuk! Ujarneq Fleischer! All right! Ujarneq, aana Mike Portissat. Atiniaruk, eqqissiinnaat ajortoqarnavianngilaq, suut tamaat piareersarnikuuara. Aana Annanniut. Yes. Ajortoqavissussaagaluarpoq piareersimavunga. Aa, sunaana taama nuannertigisoq aasariartulersoq. Kisianni maannakkut Senior WOWOW naanialertariaqassavarput. Isiginnaartut malinnaasut maanga takkuttut. Videonik nassiussisarnikut tamassi qujanarujussuaq isiginnaartarassi. Tamaanga killinniaannartariaqassuugut, aasarsiulluakuluusuusi, grillerilluarisi, nuannisarisi, palerluarisi. Bye. Senior WOWOW Quiz kingumut aasiit taamatut aallarteqqiinnaqaaq. Sapaatip akunnerani tullinnguuttuni nunatsinni 8. klassinni atuartut eqquiniaateqattaarlugit unammiseqattaartussaavagut. Oqaluttuarisaaneq apeqqullu aajuna siulleq. Kalaallit qangaaniilli trommiat qanoq taasarpaat? Qilaat. Qilaat. Maluussinnaavusi nipiluumik. Qilaat. Qilaat. Ullumikkut 8. klassini unammisussat atuaqatitik isersimaqatigivaat ilassilluarsigillu maani studiami Atuarfik Hans Lyngeminngaanneersut 8. B. Taamaalillutalu soorunami aamma ilassillualaassavagut Sisimiuni Minngortuunnguup Atuarfiani 8. B-t, haluukkut. Senior WOWOW Quizimi ajugaasut Sisimiuni Minngortuunnguup Atuarfianinngaanneersut aajuna Siakkeq pissarsi. Imissinnut ersaataaterujussuarniaritsi paasiniartariaqalissavarsi. Studiariasernissassinni tassa paasisassarsiornissassinni sumunngarusunnerlusi. Taamaalilluni Senior WOWOW Quiz tamaanga killikkallarpoq. Juullisiorluarisi, ukiumut nutaamut iserluarisi. Maaniittut ukua isersimaqatikka Sisimiormiut aamma ilissinnerlusi champagneatuutilaassaagut. Una ammarsinnaasuusigit. Qujanaq, takussaagut. Skål! Senior WOWOW-iasi aallarteqqiinnakaseqaaq, isiginnaartartut malinnaalluarisi. Tikilluaritsi. Ilumut. Ilumut. Aallakaatitsigaangatta assigiinngitsunik pisoqartartussaavoq. Satiriskiunerulaartoq tassa quiasaarusiaq piviusorsiorpalaangajassinnaasut assigiinngitsunillu kiinnanik kinaassutsinillu naapileqartarumaarpugut tassaasut. Massakkut kisimiilluta healerisartorlu Adam, Eva, Ivan, Lukas, Christian, Markus Løberg ilagalugu healertikkiartulerparput. Qanormita oqaaseqarfigissava? Adam, Ivan, tikilluarit. Tassa illit nalugaluarpat suna saaffiginnissutigineqarsimanersoq, kisianni tassa manna misissortussanngorpat. Qanoq isumaqarfigaat? Tassa ornitaksuugaluarangamilluunniit silataani takoreertarpakka, aamma paasereertarpakka malugalugit suut orninnerlugit. Niviarsiarannguit qimakkumanngilaanga. Anaanagamik. Haluukkut, uanga Kaappamik ateqarpunga, 180 procentimik friskersuuvunga. Qajaasat Live-imut tikilluaritsi, ulluinnarni inooriaaseq peqqinnarnerusoq uanga ilisariaqartissavara. Imaallaat 180 squatsit aamma ilannguppakka. Piareeriarmat unannguaq tassa. Uunga kuissaarput. Qajaasat Live. Soorunami inuussutissartallit assigiinngitsut. Assigiinngitsorpassuarnik ukua siafrønguit atorlugit. Nerisassagut naggassavagut. Joe Law. Qillannguamik ateqarpunga, kuisimavaanga taamatut. Kisianni qillaartorpaanga kammalaatimma, maajip tallimaanni inuueqarpunga, Cinco de Mayo, 05.05. Ulluinnarni suut tamaasa periarfissaq ammatippara, Snapchateqarpunga, Qillannguaq, aadiinnassavassi, periarfissaqarpoq ammatippakka. Arnaateqanngilanga, singleliuvunga, periarfissat ammapput, qanorluunniit iliorsinnaavat. Senior WOWOW quizimut qangajappunga pissutigalugu ullumikkut aamma Senior WOWOW quizimik takusaqalaartussaagatta. Ullumikkut marsip aallaqqaataa, ballonit pinnguassaagut. Erfalasoqarpugut, assigiinngitsorpassuarnik maani studiami aamma nuannisilaassaagut Katrine Lise peqatigalusi. Allanut oqartutit Lise peqatigalusi. Pissutigalugu ullumikkut ukiut ataasinngortorsioratta maani allaffeqarfinnguatsinni. Wow, wow. Wow, wow. Allaffeqarfiani. Taava pilluarit. Qujan. I got this feeling inside my bones. It goes electric, baby, when I turn it on. Ii, ikilluavilluunniit. Ja, ja. Pilluarit. Ujo. England isupuniaruk. En, qanortoq suli ukioq ataaseq. Arlallillu. En, to, tre. Hurra, hurra, hurra. Oqarluni uasupus. Ilaas. Qaamik eqqaarlu. Adam Ivan. Adam Ivan sui. Adam Ivan. Saatami tiaulu. Kaatak. Uannai, Adam Ivan. Eqqaalaassavara massakkut tassa nalunaaqutaq arfineq-marlunngoratsiarpoq, immaqa inuppassuit oqarusussagaluarput. Godmorgen. Uanga ullaarlu tassa makinnikuugama. Kutaa. Snappeqatigilaaruk kammalaatik. Biilerujuulaqai. Biilinnaruloorama. Periarfissaqarami ullumi biileruluussaaq. Wow! Suli eqqartoruloorpaa aamma kiumik. Qillanngorsua 29-limik tallimanngormat arfininngormat aamma. Qassit tiimit efterpisi? Osorujoq, qassit tiimit, kanngusunngillit. Ulloq qassit? Uagut minutsilersuuteqarniarpugut, ullorsiuteqartarpugut imeraangatta. Aa, tassami imerneq ajorpunga kisianni soorlu. Uanga saperakka imigassaq. Tammartarama, klikkertarama. Imissaarnikuuvunga qangali. Kukkorujussuarivimmi sisamanngormat taanna. Yes. Qaa, silaarfinni atuisunnguatta ilaat. Apasiunnaarniannga. Nukissanik tunisisoq. Senior aallarteqqippunga aasiit, ukiunaani tassa ukiusinnera aallakaatitsisassagut pingasunngornerit tamaasa. Tamaasa. Orteqqusaannaarpus, orteqqusaannaarpus, uaniinnga, uaniinnga, sumimeema. Adam Eva. Ai! Heuva ersinartumik isiginnaartut. Una takunikuunngilarput. Ila kisianni fantorpasisut. Ilumut arnat. Ersinartumik ittoq. Serie eqianaq. Illimmi aalajangiiniarit, akki. Naalagaq. Takuss, man, you never walk alone. Ja, ja. Så. Ajullaraanni. Ajornaveerpugut, man. Illit? Taama. Suutsaa. Immikkoortiteriartoq. Alakkarik. Alakkarik. Old Traffordimiit. Kammaginiaasarulorluni. Biilikka. 88 tommer alu. Taamaattumik Qillannguarooq hitsiliorsimavoq. Atsaavissuaq saqqummiunneqalerpoq, saqqummerporlu aamma SoundCloudikkut aaneqarsinnaajumaarpoq. Yay. Nå. ADD Qillannguaq. Kinamita peqatigalugu nipilersukkamik sanasimasut. Hitseq. Ladies and gentlemen, Senioriminngaanniit, Seniorimi isiginnaartartunut Qillannguup tunissutaa juullimi. Isiginnaalaartigu sunami taavaana. Yes. ADD, Qillannguaq, ADD, Qillannguaq, ADD, Qillannguaq, Qillannguaq, you never walk alone. Naanguna Katrina, sapaatit akunneri kingulliit ilaanngitsoq eqqumiigalugu, taava Angaju kiserliorpasittalertoq eqqumiigalugu. Isiginnaartartut ilaat. Ilumut inuunitsinni eqqumiitsorpassuit amerlavallaaqaat. Katrin tassa meerartaaliivikkami. Kisianni massakkut pulaartussaaq tikilluaqqusippara, tikilluaqqusiuk. Soorlu maaniittutit. Soorlu. Alianaak unngaamilaaruk. Alateriaakkit. Hallo. Qungujornermi maaniippoq pissutigalugu suliakkernikuugakku. Nå. Ullumikkut tassa uunga isigisinnaavugut. Aappi. Katrin aggersarnikuuara pissutigalugu. Takussat. Kaapissagaluarpunga. Takuuk. Tassa massakkut Katrin unngiarpara, immikkut aggersarnikuuarput pissutigalugu Facebookimi malinnaasugut 10.300 angusimagamikku, imaluunniit 10.000 angusimagamikku. Naa, takulasik. Ima, ima, da. Qinersereerpugut. Nå. Qanippa? Iluaq. Sa eqqumiik. Tarrarsuarmik tuparujussuarpunga. Aatsaat taama eqqumiitsigisumik. Ilisarineqarnavianngilaq tassa. Soorlu inuit saneqqukkut saneqqoreerlutik aatsaat. Nå, angajuujuna. Kina Katrina, va? Nå, imaallammi unngiaalluni misilik. Ila, alianaaqaatit. Yes. Qujanarsuaq ikiulaarsinnaatsigit. Yes, yes. Ila, Katrina, tulliani aamma nuajarsinnaavakkit. Aa, immaqa ulloq alla taanna. Atuffaqinneriumut atuassavara, ajunngilaq. Hej Senior WOWOW. 1. april fitnessertalernikuugatta naggataarnissassi tungaanut unammerpalukkassi tapersiilluta assinik nassikkusuppassi. Uagullu 1. april aallarnerlugu fitnessertalernikuugatta, taava smileyisassuit, inussiarnersumik inuulluaqqusilluta Tonna Karolinalu. Assiaana. Hej, nuivoq. Ii. Ja, pissanganaq, ha? Ila. Suminngaanneersoq uku? Allaqqanngilaq. Suminngaanneernersoq. Ajunngilaq, tassa toqqaqqutala sumiikkaluaraanniluunniit. Ilumut. Allaffigineqarsinnaavoq, malinnaavigineqarsinnaavoq. Tassa taamaappoq. Kananineqarpoq. Taanna Facebookimi takutippara. Kisianni filtereqarsuartaruna taanna. Kisianni ersinarneruvoq. Tassami ilinninngaanniit. Ai, qujanarmi. Aana kasik. Hej! Hallo! Hej! Hej! Godmorgen. Er det ikke skide koldt? Mega koldt, men fantastisk dejligt vejr. Assut, assut. We are more than an echo of the past. We're a feeling that will last, burning in the league of light. Ullumi. Sooruna imaaligaluarpit? Oqaloruttorlugu. Tassa taamaattarami. Angajul. Ila initulaarami. Kisianni ajunngilaq. Suu. Qujanarujussuaq unnummut isiginnaarassi. Unnugulu sinilluarisi. Eqqaamallugu kortfilmit taava Kaajallaasa Facebook-gruppernitsinni ilisarpagut immikkoortitut taava takorusukkussigit takusinnaavasi. Taamaappoq. Ila. Ila. Joo. Pingasunngorpat tulliani takuss. They said to me, "Go on your own way. Here are the rules, please don't go astray." How can I live my own life if I just follow the road? And they said to me, "Go make new friends." They say that friendship never ends. Then why am I sitting here all alone? Give me a reason, give me the strength to move on. Give me a reason, give me the will to stay strong, stay strong. 'Cause I am broken and I don't think I can carry on. Yes, I'm broken and I don't think I can carry on. They said to me, "Before you love, you must learn how to love yourself." How can I love if I'm loved by no one else? And they said to me, "Think happy thoughts. That's all you need to connect all the dots." I may be cynical, but I think there's something more. Give me a reason, give me the strength to move on. Give me a reason, give me the will to stay strong, stay strong. 'Cause I am broken and I don't think I can carry on. Yes, I'm broken and I don't think I can carry on. Yes, I'm broken and I don't think I can carry on. Ersaattaatilaarsiuk ukua. Torrak. Ingasak assut. Ilumut nipilersortuinnarmullu. Ja. Nammineq sanaavit ilaapajuk? Taamaappoq. Originalinnarneq natuiniarluta oqarnikuupput. Suu. Tassa nammineq sanaaminnik ilaarsinnaapput. Uanga soorlu isumaqarlunga soorlu Amerikkarmi tamanna. Nuanningaarmat. Taava qangaasumut oqassagaluarpoq: Saperasi isumaqaleritsi, taamaammat isumaqarivit pingaarneruvoq, ullutsinni isumaqanngilaq amerlavallaaleqaat. Una ikinaassavara aamma pølsiinnartortussaannginnatta. Naak arnat amerlanerussuteqaraluartut una aamma. Aamma. Issava. Angajuliaasiit. Oj. Taava ikimmarniaqina. Taava. Brød, ila. Soorunami aamma grillerigatta. Naggataarnersiorluta. Ilumut eqqaamasassarpassuit maani eqqaasarpassuit video isiginnaaratsigit taanna. Sakkut kisianni iluukkinnaa. Qanoq ilissi misigisimavisi? Ila uanga ukiut ataasiinnaq ilissinniippunga, ilissi ukiut pingasut najorpusi immissinnut. Qanoq ippa? Nuannersorparparparpassuit. Uanga puiunngisaannarpara 2017-imiusimassaaq ukiukkut. Massakkut qanormaa kujallerpaani taanna piiarnikuuaat. Suu, ja. Taakkununnga immiussiartorluta aputeqarsuarsuartoq aatarmivaanillu skuupalaakasiit taakkua. Træskousakasiit. Træskoungaasakasiit taakkua skuit siulliit atorlugit maasajaarlugu killilluta immiussiartoratta isigalertuinnaalluta masattuinnanngorluta kisianni immiussisariaqarluta. Ja. Ugguanngilanga tassani immiussisimagatta pissutigalugu sivitsunngitsoq piiarlugu peereerpaat. Aha. Ja. Taava igalaaq iserluta aputeqangaarmat iserfissaq. Ja. Maajunnaarsuarli tipissuarli. Tassami. Ii, najorneqarneq ajorami iluamik, hej. Sivisuumik. Aap. Tassa misigisarpassuupput. Taava aamma qanormaa sæson siullerpaarpara 2016 naammassigatsigu imatut aasaanerani. Tassani vandskiusallunga. Ja. Waterboarderlunga. Misilikkaluarakku ujarnerlu. Taanna puiunaanni. Tamasima. Taava aamma qaleriillusi naggataata. Naa, puiunngisaannarpara taanna isiginnaartumik. Qaleriittupajullusi. Våddragtilerlusi anuan. Massakkuttuni immaqa våddragt atisinnaanngilakka, ha? Pissanganaq imaassinnaasormi ila sanigornerpaasimasunga. Tassunga killikkumaarpugut. Uku pølsinnguit aamma isumagisariaqarmata. Kisianni. Angutitaa pølsilerisitaavoq. Kisianni. Ukiut pingasut ingerlareeraluartut allanut piffissaq sukkangaarmat sivikinnerusoq. Kisianni qanoq pinerpoq ineriartupalloqaagut aallakaatitseriassat tungaatigut aamma. Taamaappoq. Qiasunngunaq. Illimmi aamma angumersilaarputit, una sæsoni ilaallattaavutit, aallartippugut marluinnaalluta, Katrin suli paasilertoq. Taamaalilluta angumereerparput pingasuulluta tamatta. Seniororama TV aallakaatitassiortarlutalu pilluta. Ja. Nuannersorpassuit serie aamma nuannarineqarsuarput kingulleq, ha? Ja, taanna nangeqattaartuliariasaagarput. Giitakkut Laasilu Nadialu. Aallaqqaataa, qamara, qanormaa, Valentinsdagimut taanna Laasi iseriasaartoq Giita takusoorluni. Taava isumaqarluni arnaatinik pitsikkaa sunaaffa anaanani. Taava paatsiveerunnarsisuut tallakkaluarmat ila qanoq taava pisoqarnersoq aqqutit ingerlanerani. Ja. Taava malunnartumik qujanartumik ilissi isiginnaartartusi aamma malinnaalluarnissinnik aamma immersorparput pissanganalaavissortumik. Neriuppugut. Katrin, illit soorlu ukiut pingasut uterteqqissinnaasuuvutit arlaatigut suna misileqqikkusussagaluarpiuk? Ukua inuttut assigiinngitsut, Adam Evanik Qillannguakkut Kaapakkut. Taakkulerillunga nuannarinerpaavara seniorerama. Ukua aallakaatitassat allat aallakaatikkaangatsigit soorlu siulleq eqqaamavara quizikujuit, taava aamma sæson siullerpaaq tunuaniittuusarama uanga aaqqissuisooriarama taava soorlu producerit filmiliortut tunuaniittarlunga. Taava aamma taakku nuanneqaat kisianni puiunaatsinnerpaavakka taakkua illit personlighederpassuit assigiinngitsut. Aamma nalunngilara nuannarineqarluartut. Taamaakka. Illartaqaat immiussigaangatta. Oqalulaaginnarat ukua killikkagut nuannisarnerpassuk. Nipiliullattaalerpasikkamik. Uanga immaqa taakku kinaassuserpassuani, qanormaa, Qajaasa Live qanormaa, Kaapakkut Qillannguarlu. Nerilerpugut immikkut nipangeritsi, errortoritsi. Tissigilaarpakka. Qallerput maani. Aamma ila errortoritsi, nerilerpugut. Ilisarnaq oqaluppugut angaju. Nå, unaavo. Isumaqarluarmat aamma qaminngujoorsimasoq. Kina pølsiguppa? Piariliipput, brødit uku imaalaarlutik ila. Aam. Oqaloqqissinnaannguarpugut. Ilaana. Ima taakku kinaassuserpassuit assut aamma immikkuullarissumik ilai immaqa tarrarsornarneqar-, tarrarsornar-, Ajortuniikkamik ila, nuannerutigigamikku taakkua. Soorlu Qillannguaq. Tassa taakku torrallaarput, ilissi aamma nammineerlusi siunissami qaqugagaluarnerput piumagussi qujassuarinninneq atorluarnerusariaqarparput nunatsinni. Qujassuarinninneq tassa ila ilisarnartut pioreersut ilaarlugit quleriaammik sakkortusillugit ila. Groft sagt sakkortu. Aappi. Nuannersuupput. Taamaappoq. Taamaappoq. Immaqa nassuialaarsinnaavoq massakkut, ila oqaatigeqattaartigu naggatserpiaamik Senior WOW-mut aallakaatitilluta susoqalernersoq. Tassa uanga suliunnaalerpunga KNR-imi. Taava Angaju illit immaqa oqaatigisinnaavit. Tassa amerlasuut nalussanngilaat aamma suleqatissarsioratta pissutigalugu aaqqissuisoqarfimmi allamik nuuttussaagama. Suu. Imaappoq, Senior WOW-eri una aallakaatitsinni naammassippat matussaaq. TV. Taava kisianni inuusuttunut meeqqanullu aaqqissuisoqarsoq soorunami ingerlaannassaaq KNR-imi. Kisianni una ilisarnaaterput aterput Senior WOW-eri atorunnaartussaavoq. Kisianni taamaakkaluartoq Sikkernekkut allallu suleqatissaat. Pissanganartorujussuuvoq. Nalunarumaanngilaq, suu, ernumaavallaanngilaq. Tassa. Ukiarumi aallarteqqikkutta TV-mik nutaarluinnarmik sanasussaavunga suleqatitaasakkalu peqatigalugit. Suu. Suu. Uku kasiinuk pølse imaat nalorninartorsiulaartunga pissutigalugu. Sooruna. Una aappaa puuguttani tunilaarsinga. Seeqquk aamma ujaraqarnermanna. Aini ippalaaruara. Ja, naggataartuummi una persuarsiulaarna. Ai. Hej. Nå, skål. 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 Skål, Tøser. Qujanarsuaq tamanna pereersunut. Ilumut illillu. Imaattoq sapaatip akunnera kingulleq. Taanna eqqaallatsiarpara aamma Adam Eva nuannersorujussuarmik naggataarnikuuvoq. Suu. Tassunga tunngatillugu ullumikkut aamma naggataartussaqarpoq. Soorunami aamma carpoolertaratta carpoolertussaqarpoq. Immaqa uku nerisassavut piareersarneranut ilissi isiginnaartusi. Isiginnaarluarniarsiuk taanna eqqaallatsiarparput 3900 Nuuk naalagaaffipput. Pimoorussilluta peqataaffipput. Maanna. Inina taalaaro. 5 de mayo, maajip tallimaani inueqarpoq Qillannguaq. Immaqa nuannaarsuarsimassaaq Liverpool ajugaat. Immaqami. Uha, uffami. Nalunarumaanngilaq aasiit. Ila. Perliliu, soorlu immaqa Qillannguaq oqaasisaqalaarunartoq arnartugut aamma pølsigulaalersimassagunarmat nerinitsinni Qillannguaq isiginnaalaariartigu. Hey, hello. Qaakaallaassagut. Qaa utaqqik. Yes, bye. Alianaassaaq. Oh my God, suuna. Oh my God. Sukuus. Hey, yo. Hi. Oh, God. Sorujuk? Soorunami. Ilaalerpit? Totalt, mand. Qaa, ilassaraangama unikkami. Sorujuk, mand. Kaallaqqit soonik. Ilaa, ilaa. Musikvideolernikuutit. Ai, qaa, mand, totalt. Ajutooriattaarami ilaaqatissaaq. Imaallaammi. Kaa iluatsiffaarillu. Aa. Nutaarsuaq, totalt. Kaa. Aju. Totalt. Kaa, aningaasiviup aappaluttoq, totalt. Nå. Qillannguaq. Alianaangaaravit? Kaa, sorujuk, ukuusas tattuusama. Tattuusarpit? Pumpertalernikuuvoq aamma, kaa, ingaasaat, kaa. Pumpi. Motoreqaraluarpoq nipaaqanngilaq, totalt. Nipikiisama. Arnap ilaata illimmi arnaagut, totalt. Ja, ja. Nå. Nå. Qillannguaq. Saqqummiunnaangaaravit? Totalt. Tassa inuuneq atorujoq atugassarititaasut. Taamanimi qasuusama. Massakkut toqqorluta taava. Tassami soorlu. Inuuneq privatliveqarnerulaarluta taama. Privatliv? Ja, totalt. Oj, saqqummersualeraluarit ilaa? Totalt. Kaa, sukuusorujuk, mand. Qanorluunniit arlaat. Suna. Smukke. Qanippit? Aasalernerajaa nuannerpoq, taannartaa nuannerpoq tassami. Ujuannaassuaq aamma. Qaa taannalu takunikuunngilarput. Takujunnanngilarsi taama ersinartigisoq inuk. Ai, tata. Liverpool. Mesteriuvugut maa, pilluaqqusinngilatilluunniit. Aa, pilluarit. Total. Pilluaqqutikka taava. Hej. Ingasaaka. Mesterinngorattalu seqinnilerpoq. Aa. Ingasaal. Nuup ilisarnaata. 3900 Nuuk. Naalagaaffipput maani. Pimoorussilluta peqataaffipput. Nuup siuariartorpoq, ineriartorpoq, kaaviiaartut ingerlapput, sinneqartoorut iluarutaaruloorput maani. Siorarsiorfik, kuultisiorfiit atsissavarput maani. Kuultisiorfik. Total maani soorlu. Aa, taava. Qornua kianiittaanna, aappaluttuusassoq, aa, soorlu. Liverpoolik Nunaat, aa, total. Aappaluttuugami maani. Så, 100%-imik kalaallit piat erfalasut aappaluttuut. Ii, kaa, illoqartoqqatimaana. Sungiusarnikuunngikkaluarpara. Nipilersuusiarsi. Total. Se immaqa soorlu nuannerivara. Tassa, ajunngilaq pissinnaa kisianni ila. Amerlaruloortumik tassa allarujoortarpunga ullunnuarlu tassa piffissaq takkukkaangama takkuttarpoq ila. Soorlu oqarniarpugut eqqumiitsuliortut. Nå, arfineq-pingasuni sisamat tungaanut uanga taalliarujuulaariarlunga. Kaa total qanoq ilillutit taama oqarfigisinnaavat maani naluviuk. Soorlu imminut oqarfiginnarsinnaaneq. Aamma massakkut eqqarsarujulaarlunga soorunami. Uagut allaffissortuunngilagut, uagut eqqarsaqqissaartartuuvugut, aqqilaariama, nammeqaasama. Oo, ja. Ja, Karoliinarsa. Ja, ja. Taakaneerujoorpunga taava. Brugsenip saavaneerujoortunga. Aasiit nalunngiliuk qanoq ilillutit ilisarisinnaavit Brugsenip saavaniittarnersoq? Nej. Assaat paleqqaneq ajorami. Kaasimarujuuginnaavit. Tuniaqqukasiit kisimi palerlutit. Assaat palissanut. Tikaatuutaani. Qanormaa ujuannaat. Tali ilittooqqapput maani. Rullestolingaarami siaasarluni maani. Taava oqarfigaakka maani. Kakkaaniut palersimagamik salloqittaatuutaani niuiarnikoq maani. Kaa. Kaa, unilaariarlunga appissaagut, aa. Ingasaal. Mobilimik unilaariarlunga. Oo. Snapperusukkus. Kaa, suli Total. Oo. Ingasaal. Nalunngilaq. Ee, piareerpit? Ingasaal. ADD, qillannguaq. ADD, qillannguaq. ADD, qillannguaq. Qillannguaq. You never walk alone. ADD, qillannguaq. ADD, qillannguaq. ADD, qillannguaq. Qillannguaq. You never walk alone. Snappeqarpunga, Facebookeqarpunga, anaanajallu sukataartarput, periarfissammi ammapput, ulloq unnuarlu kuuginnarput, silarsuanni tikilluaritsi, like os mange penge, total mange penge, 3900, naalagaaffipput, pimoorussilluta, peqataaffipput, hey smoker, sumut nalorpit, periarfissamik avitilarusuppit, imaluunniit allatulli aappillilaarpit, allaanngilatimmi, you never walk alone, periarfissat ammatippakka, piumalleruit, tutaqaannarina, imaluunniit allatulli snappiinnarina. Snappiinnarina, ADD, qillannguaq, ADD, qillannguaq, ADD, qillannguaq, qillannguaq, you never walk alone, ADD, qillannguaq, ADD, qillannguaq, ADD, qillannguaq, qillannguaq, you never walk alone. You never walk alone. Total. Double up. Sutorusuppit, imerusuppit, imaluunniit Sorujoq maani, kanngusuppit. Skit. Itigarpit, periarfissat, kuuginnarput, angutit allat, kuuginnarput, arnami maani, uannut tamakku naammaannarput, pisoqaqajaleqaaq, mianersoritsi, imerniartarfik kiatseruloorpoq, innasanni masaanneq. Nalagarsi, iseqqippoq kiatseruttortoq, qiiaammerpaat, periarfissammi ingasappaat. ADD, qillannguaq, ADD, qillannguaq, Hej, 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 hej. Qimmit, Rottweiler. Hej, hej. Nutaamma. Ingasaas. Qanoq isumaqarfigaajuk maani? Ja, torrappas. Tassami 1-imiit 10-mut. 7. Soorlu. Tassami torrak. Arlaatigut. Torragineqarnerpaarulooq maani. Tusarnaariartitsinikuuvoq taanna. Ingasaas. Kisianni malersugaajusannermik Kodaminngaanniit Skatsimiilli kisianni oqaatigerusunngilaarsiuk maani. Angalaaginnavippugut maani. Sumi tamaat soorlu. Aamma ersinngitsunik appittarpugut maani. Ersinngitsut. Oi, ingasaas. Okay. Arlaatigut pilersaaruteqarpit? Total. Ingasaas. Pilersaaruteqaannavittarpugut, eqqumiitsuliortut inuuniaraanni pilersaartariaqarput aappi naamilu, immaqaluunniit naami aappilu, tassami. Naammassinngisaannartut, qaartinniarsi. Tassami soorlu rappeqqissavarpit? Tassami soorlu. Freestylerfigisassinnaagaluarpakkit. Tassa soorlu freestyliutigalugu oqarpunga. Qaami. Ulluni nuannersuni, ulluni mikisuni, nuannisarluta inuuniarpugut. Vinunera nuannersumik atorniarlugu. Vinunerit, nuannerseqqasoq vinunerit. Pikunarseqqasoq vinunera taamatut oqarniarlunga oqarlutit illit taamatut inuuniarlutit, inumiullutit, inullutit, misigisamassutit. Uffa immaqa allamiullutit. 3900, dobbelt nul, dobbelt up, dobbelt nul. Tamaasa pigalugit nuannisarniarluta inuuniarluta akornatsinni nivinngarusarlutit. Vinuuninni inginngatarfiginanga. Vinuuninni nivinngatarfiginanga. Inuuninni nivinngatarfiginanga. Kai. Inuuninni nivinngatarfiginanga. Ila soorlu tamakku soorlu. Soorujorma, qittakka, soorujorma. Soorujorma, inuuninni nivinngatarfiginanga peeqqiit, ma, total, ma, soorlu. Malinnaarujoortut. Qittakka. Qangam takkuak sussageevaat. Fiasko, mand. Fiaskogamik. Taava maani, angama. Qillannguaq! Hej, oqarfigilaarniarlutit una. Sisimiuni grillbaraqanngilagut. Pølsevognit. Nej, pølsevognit, sunaaffa pølsevognartarpoq. Grillbaraqanngilaq, pølsevognit, naa, total, mand. Soorlu torratsinniuniaraluara. Taava uagut tamakku nalugaat. Suu, nalunngilarput naluisi. Selvmål. Okay. Yes. Qillannguaq imaallaat kaajallaaqatissaraluarpoq ippisinnaannginnerani iluatsikkiga. Uagut allat pileraangat qaffakaattarpugut, Nuummiut, mand. Ja, hej. Taava ila, ja, sukuusik torrasaakkuusoq. Nuummiut aapakaat, nå, soorujorma, mand. Aapakaat ajorsarluni nuanneq. Nå, total. Ingasaat oqaatsissaq paarilaaqisi, mand. Yeah. Seqinnerujortuarsinnarpoq nalagaaffipput, nuannequtaa arnat ikilipput. Taamatut, atialersoorta, ja, total, kiatsikaluttuinnarpoq. Isersimaffigisaq, pigisarput, vinunera taamatut nuannisarlunga ilaginiarlutik taamatut namannikarluta. Pileqatigilaarlutik nuanneqaluarluni kisianni aamma kiatsilaarami. Akisutissaqanngikkuit akisariaqanngilatit freestylilaarniaraluarlunga. Qillannguaq qujanarsuaq peqataagavit. Aana pissat. Sussamaana. Ja, arnaq. Aamma arnaq isummat perusuppunga maani. Total, mand. Ila, qujanarsuaq, mand. Takuleerma. Bye. Ka. Nalivaraluunniit qanoq qassalli. Qillannguaq paju. Yeah. Peace. Qillannguaq Alianaak, ha? Uuk nalligivippakka. Ajunngilaq, ajunngilaq. Hej. Hej. Kisianni grillerivugut, asuli grillerinngilagut, ilittooqqalaaraluartut, ilinnikunngooq mamarnerusarput. Okay. Maani nerilluta aallartinnerup taha. Puussiap iluaniipput. Paaseqqarusunngilisiuk? Kina ajugaanersoq. Ajunngilaq, paaseqqaarsinnaavarput. Taava. Katrinap aallartikkatta nassuiarnikuuaa susoqarniarnersoq. Ja. Massakkut. Sanigorsarnerput. Suu. Tiaguluaraq. Imaat. Pingasuulluta sanigorsarpugut qaammatii-alunni. Taava taamanikkut oqimaaluternikuuvugut, ullaarlu aamma oqimaalutaqqilluta. Tamatta paasinikuunngilarput kina katatsinerpaanikuunersoq, massakkut Katrinap paasiniarpaa. Taava katataqarneq paasimanersoq tassa ajugaassaaq uani ilutsinni. Arlaannillu eqquissallugu aaqqissuisoqarfik pisiniarnikuuvoq, naluarput sunaanersoq eqqugassaq. Kisianni pissanganaq. Katrinap aana paasilerunarpaa. Immaqa hurraarutigissamaarlugu imigatsin. Aat. Ilimagiuara tassa uanga oqartarama ila uanga ajugaassussaallunga. Okay. Ilimagiuara ajugaassallutit September. Sanigoraluara aallartikanneriarlunga apersortitsilernissamut tungaanut neriinnavilertuarama. Naa, asuk. Katrine oqaluppallaanngilaq soorlu paasereerunara ajugaanani, ha? Ilimanaasaruttorlu. Uanga. Naatsorsuilaarlunga ila. Okay. Naatsorsorneqannginnami. Ima. Ilami naluara. Kisianni ila oqimaalutareernikuugatta nerisinnaavugut massakkut nererujussuarluta. Suu. Uanga neriniarpunga. Pissanganaallu. Kina illit ilimagaajuk, Angaju? Uanga tassa imminut tatigivunga, ajugaasussaavunga, aamma. Okay. Imminut taama piumaffiginikuuvunga. Aap. Ajugaanngikkuimmi? Ulloq ajugaasimassaaq taava. Atissu. Ajugaasoqartussaavoq. Qanoq misigissavit? Qanoq? Tatiginanngeqaanga, ha? Ikiussuakkit? Naa. Paasivara kina ajugaanersoq. Kinagooq? Siulliutilaarlugu una. Uanga. Sallu. Angaj pilluarit. 3 kilo. Ai. 3 kilo. Ja. Assa. Ippassaq nerivunga immaqa. Tassa ilimagalugu. Nereqqinnaganu. Ullaaq perliliillunga ataatsimiikkama quluarsuarlunga. Massakkut imminut akilersinnaanngorpunga. Ajugaanngorpunga. Pilluarsuaat tamassi illit aamma aallartilertussan. Taamani kamera kiilulerassuipaja. Aa. Nej, nej. Tassa Angaju. Suarlinnerersuarlun kiiluliivillu. Qarasaq sulissaaq. Takusiuk, sumita eqqorpara. Ei. Ila, snydilaarama. We gifts. Suna. Kisianni ajunngilaq ila. Suu. Suu. Qajaasalaaffimmi pisimassaat kaapa. Qujanarujussuaq. Tassa. Tassa, eqquivunga, tassa gavekortinnappunga. Atorluarneqarumaarpoq. Ila sanigorsarneq pimoorutivinngikkaluarlugu kisianni. Pimooruppara, taktikkerpunga. Nerinaveersaavinnarnikuullutik soorlu ippassaq. Taamani. Ippassaq, ippassaannaq. Taktikki nerinaveersaa. Tusaarusuppisiuk? Naa. Naa. Taktikki imaappoq. Naa, tusaarusunngilarput, Sanigorsanngitsut isikkulittut pissusilersorama. Taava. Sapaatip akunnera kingulliit marluk. Ilunni mental sanigorsersuarlunga, mental. Eqqarsarlunga. Tarnikkut ilaatigut ilanngu. Taava eqqarsarlunga taa. Takusinnaallugu ilissi anersaartulaarniarit. Nummer 5 sanigorsanngilasi. Sanigorsaaruarpisi? Nej. Uanga sanigorsorpunga. Uanga. Uanga. Ila. Nuannerpallaaqaaq imatut isoqarnera. Isumaqarpunga immaqa nipilersortunnguagut nuannersorsuit Jaaku aamma Rini. Nereqqulaartigit immaqa perusussat. Immaqa uanga nalunnginnakku ila aliikkusersuisarama. Taava aliikkusersuillu nerilluni ajorami. Taava immaqa appisimaaragunik naammassigatta nerisilaarumaarpagut piumassuppata, ha? Anersaartulaarniarit. Ila. Oo, ila. Oo. Eqqaaqqissinarpujunngilaq. Qillereerput pujuliortoq. Appitilaartigit taakku erinagippallaaqaaq, ha? Taamaappoq. Ha? Appitilaassavagut. Ajorsarnertoqqaqaaq. Ilumut. Appittussaarnaakkalaarti. Takunerpa, takunerpaanga, anniartuartunga, takunerpa, paasinerpa, paasinerpaanga. Nalunartoqartuartoq paasinerpa. Sanninneq uannut. Tusarissavara misigissuseq ilinnut pigisara. Puigunngisaannassavara. Takuakkit malugisarpakkit anniartutililukkut takuakkit paasivakkit nalornisartutit kisianni illit kisivik nasavakkit. Sanninneq uannut tunniussaq paariuassavara misigissuseq ilinnut pigisara. Puigunngisaannassavara. Paasivakkit nalornisartutit kisianni illit kisivik nasavakkit. Ilumut neriunaatilissuit inuusuttut ullutsinni nipilersortartut. Neriunaatillit. Suu. Aa, ilua. Ajugaasimaartoq taali. Jaakukkut Rinilu qutsavigerussuarpugut eqqaamallugu. Unnummanna appisimaarnagit ukua pingasut takoqqikkusukkukit YouTubemi sinivaru ujarlugu. Takoqqissinnaat immaqa tililaarlugit. Hej. Suu, appititserukkassi. Uagut massakkut sinilersorluta aatsaat aallartikkatta. Nej. Nå, takusiuk. Tassa Senior WOWOW naammassiartuaarujoor ilissi aamma misigissutsikku immaqa sakkortunaarsimassapput ilissi aallartinnikuullugulu massakkut naggasilerassi. Ila. Assut. Pikkoreqaat sinersualaarniarpassi. Torrassuaq. Qujanarsuaq illillu. Aa, qujavunga akuulersinnaasimagama ikinngutigilerlusilu. Imatut immikkoortitsinianngikkaluarlunga. Isiginnaartartut tamaavisa qujanarsuaq tusarnaartut. Facebookikkut malinnaasut YouTubemi delerisartut. Soorunami Sikkerneq immikkoortitsinianngilanga Katrina. Aa. Qujanarsuaq ukiunut pingasunut. Nuannersimaqaaq misigisarpassuagut unnummanna aamma utersaarfeqqilaarpagut. Taamaappoq. Sikkerneq aamma qujanarujorujussuaq soorunami. Qujanaq ilissilu. Kaffeqarpoq, teeqarpoq, aa, pølsit, brødit, tassa neritiusiinnassaasi. Tassa aamma. Maskoorpunga. Qularnanngivippoq isiginnaartartut tusarnaartartullu taannarpiaq sanaarsi aamma maqaasissajunnarsivaat. Ja. Uanga tassa qujanarujorujussuaq. Ila angajumut. Kameramanik suleqatigisartakkagut. Sikkernerlu tamassi. Nunatsinni nunarput inuusuttunut pikkorissorsuarnut ulikkaarmat ernumananngilaq. Ilumut. Uagut aamma inuunerput tamaat inuusuttussaannginnatta, hej. Takkuttussaq ila. Pissanganassaaq kikkunnguugaluarnerput. Ilumut. Katrine, illit aamma siunissami ajunnginnerpaamik kissaappatsigit KNR-iminngaanniit. Ila. Suu. Maqaasinassaqaaq raatiortitsinerit TV-kkoornerillu. Taamaappoq. Tamanna pillugu. Taassumalugu. Skålilaartarparput. Uanga sumi assereerpoq. Tassani ersinngitsoortaqattaaramik, Uminnginersisavit? Naamajugilaq. Soorlu. Ja. Oqaannassaasi. Imaanassa. Skål. Skål. Kuule eqqarsaatigalugu imeriga. Aa. Mama, mama, attaanaruloq. Naua ippinnamik kapoortippunga ila. Tassa oqarnittut Senior WOWOW naammassinngujorpoq. Tassami massakkut minutsialunnguit qaangiuppata taanna naammassissaaq. Ukialerpat pissanganarumaarpoq qanoq pisoqassanersoq. Suu. Taava uangaana persuarsiortunga, tassa soorunami ilaquttakka aamma qutsavilaarusuppakka, soorunami tapersersuiarmata, qatanngutikka, arnaatikka, taavalu soorunami aamma. Ilissi qanngitsuuppat maanga kittussimanianngikkaluarpugut. Nuannar. Usi sinnattorlunga angaju ataatanngorsimasoq. Ilimanna. Uinunera, nuannersoq qamo, uinunera, sakkortusoq qamo. Hej. Sumummi ilatussavara una gavekort, ha? Hej, ila. Mamakujussiniariaruit naggataarlutit allaffitsi mamakujut pillerlutit. Ila. Immaqami. Atorluarneqarumaarpoq. Nå, soorlumi baajernaveerpasittugut, ha? Ila, kisianni tassa suna tamarmi naaffeqartussaammat. Naammassinialissaagut. Ja. Inuit naggammik immaqa Senior Wowaminngaanniit ilissikkuluit isiginnaartut inuulluaqqukutsoorniarsigit. Arnat siulliusarput. Arnat siulliusarput. Ja. Qujanarsuaq tamaaviss isiginnaarparput. Nuanneraluaannarpoq. Aamma suleqatigiinneq nuannertuaannarpoq. Suut tamarmik nuann. Ila. Uanga oqalugeqqissinnaavunga. Taamaappoq. Ja. Asasagut isiginnaartut tamaaviss qujanarujorujussuaq. Ernumassanngilasi. Ernumanartoqanngilaq. Taamaappoq. Persuarsiortassaasi, nuannaartassaasi. Aamma oqartarpugut taamaatsillugu. Seqineq qinngorneqartuarpoq. Suu. Allaat. Tassa. Pujorsuit. Ungataanilaarluarpoq tassa seqineqartuarpoq saaguk tulunniilissaaq tarrat taava tassa taamaallutik. Suu. Nå, ingilaq. Skål. Skål. Ajunngikkisi. Kuulaanngilaq. Ornia. Uanga peqqilaariarlugu. Taava 5 kilo una kalassimagiga? 3 kilo. Aa, 3 kilo. Frankfurt, kakka. Tassuma ataatsip nerinik. Hej. Morten, illimmi? Nerissavit? Morten, aamma qujanarujussuaq. Uangaamma ila. Aamma qujanarujussuaq ila teknikerisarpakkatsinnga. Tassami soo. Ila. Soo. Soo. Inuit ullorsiorluarisi, bye. Aa, allattoqarsimavoq.